Jisu Khrista u kelakelieu za nu, siro pastorsko mu u liethoko pete za nu, Niepuu rüsuotuo di vorkeba pete kelushüyawe. Puotei kecha uko vor di keze haidi nu kepekro di, Niepuu kerüsuo nu zhapu chükecü mengu kelho chü vorte. Kepenuopfü japie uko tsü di uko bu puotei haikecü puo nu, Niepuu kerüsuo nu keze kepekro di, Niepuu zhapu chüliekevi Niepuu japie uko ketsü la, Niepuu peziewe. Puoteiu vi se zolie mo, derei uko bu Niepuu zhapu chüliekevi Niepuu japie uko tsü ba zo. Uko keze di Niepuu kerüsuo mhatho süko sü chü voketuo nu, tsie ushers nu uko khruohishükeba, uko mezashükeba, uko khriesarüko mu themezhie krotho nu khriesarüko uko kere di mhako mezashü ba. Kenuo lapa kecü teiki nieko huomia mha se vor di Niepuu vie bu nu khashütuo di se vor baliro, khashüwata liro sü vi se mu huomia chütsolie mo baliro, nieko kela teiu nu kikha khiki mha bu dodzüpie ba süla nieko tsünu mha pete shülie rei vi. Baza kese Eli Keneisanuo puo se shütha, uko pete la kecha chüshüketuo Reverend Viwelie, Senior Pastor. Puo bu nu uko pete la kecha chüshütuo mu puo sü chü kewa sie ketho die kephrü, Eno Viechühu Deacon, puonie bu kesieso di puoteiu selietuo. He, kekhrie Kepenuopfü Niepuu Jihova. Puote haikecü bu hio gei la vorkecü n pezie thor. Hieko krodi chü di, n rüsuo bu nu, hieko sie vorkecüko cha, süko la cha melolie nu sü ze. Süla n kepelemiako khruohishü di n kepelemiako bu thetho therie chü di, kade zhükecüko la chalie mu süko tesükelie missionary chülie vi ro huomia meza pieliecie isi shü zo süla. Hieko bu keka nu votakecüko la cha melo süko la, süko dze vi la, lhou pevi pie süko chatha mu süko khu ne ze, Jisu krus phi nu vorliekevi hieko khruohishücie. N zhapu chüshüketuo phir di, mechü mhodzü nu n ketho kerhei die kezaketuo, n ketshe tsali chüketuoko chü pekuo pie, mhatho chülie, mhako pete Jisu za nu puoe Jihova ki cha we. Amen. Ketholeshü Kewe nu, Seyie Dze 2-u thuthe 15, khuso 2 nunu 7. Jihova nie puo ze kethuchie nie ze tuoya. Nieko puo pfhülie ro nie bu puo ngulie zotuo. Derei nieko puo khawa ro puo nie khawatuo. Kekreilamonyü puotei kecha Israel-e Kepenuopfü kethou sa mo, mu zievoko kepetha sa mo, mu thezho sa mo vorte. Derei uko kemezhiekelie ki, ukoe rürei Jihova, Israel Kepenuopfü ki la vorlie, di puo pfhülie tse uko bu puo ngulie. Süteiki themia kehoupuorei kecu kevo khrukhre mo, kijü pete nu kevü kebukecü la kemezhiekecü themiako gei vorta. Uko pro phata, seyie seyie puo perhie, nadie nadi puo perhie. Süusü Ukepenuopfüe kemezhiekecü neiko se uko kehiu keshü la. Derei niekoe thepfulie, nie dzie bu thachüta hie, nie mhatho zhakhra ngulie zotuo cü la. Kepesi kecü tei, kethuvü bu puotei selietuo, puo se kewa sie, zapu tsali puo, eno dietho silie ki rünyülietuo, mu sü rünyülieta liro, thie Niepuu die se di uko tarhoshüketuo, eno Kezhaketuo, Associate Pastor, uko bu puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Puotei uko kepekrolie mo vorkecü nu, u tsüphrümia mia 17 Niepuu dzie nu rülite, kecha nu kikru la cha bacie. Siro kikru kesa sedekelie, kikru 12, kenei se di kikru sedekelie süko pesishüyawe. Zhiephie zha 11 nhie, Enoli Jiesekhonuo nuopfü, Eli Kevizenuo Kire, mu Ronsu, uko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikru la cha bacie. Vorkezhü Niepuu zha nhie uko kehou teiu nu, Reverend Viwelie Khezhie Senior Pastor Niepuu die se kezatuo, kecha nu puo va rükra bacie. Kehou tei rhiepie kebako kekhro lashüya, khise ba 9 di puotei nunu ba 10 di puotei ki, pfuchacüko mu dapfhücüko, khinhie ba 12 nunu ba 1, tsütuonuoko mu lhiseko, thehie sie ba 3 nunu ba 4, phenu ba kemoko. Thie ABCC rhiekeshü medzi di pastormia zha mu uko keze di kecha tei nu rei u pastormia lietho la Niepuu thezie shü mu uko kikru la nie kitiekinu rei cha bacie di pete ki chashüyawe. Huoniehuo dzevi le di kehou kecü teiki la thezho rhükeshüko pa kitie thupie zha mu kehoupuorei thezho hako medzi menuo shücie di pete ki chashüya. Mhatsa kro puo kekhro lashüzhie, kikru puo nunu kevorko keze theba puo nu balie mu kemoko ba keciyie shücie di pete ki chashü, kehou kecü teiki pete bu u tie kedze ma se menuo shücie, sürei se pete ki chashüyawe. Kehou tsilie ro tuo pa kecü nu rei huoniehuo perie menuolie di thela tsako bu tuo rie di palie ro viketuo sürei se pesishüya. Khedi die ne se parliete mu kehoupuorei pielie di se vo phrüshü, mana mu mission dilie pieyakezhako rei kehou tsilie ro pa nieya chüliecie di chashüyawe, peteko pezie. A tha chü derei no kuo, a rüguolie. Teisonhie a chathalie, Jisu no a rüguoliecie. A diecha nu no tuocie. Jisu n medo liro, teisonhie a chathalie, Niepuu n medo kemhielie. Krukhre kemo a kelhou, hau khunhie tuo motatuo. A chatha ze zo vo di, n kediba-u nu chüliecie. A diecha nu no tuocie. Jisu n medo liro, teisonhie a chathalie, Niepuu n medo kemhielie. A tha chü derei no kuo, Jisu no a rüguolie. Siro thenu kenyü cü, a phicha pete nu n ze nyü. A phicha nu no tuocie. Jisu n medo liro, teisonhie a chathalie, Niepuu n medo kemhielie. Teisonhie a chathalie, Niepuu n medo kemhielie. Kekhrie kepelemiako, Kepenuopfü japie uko tsüshü ba zo mu kehoupuorei puo theja süko le pesü di Niepuu thezie bakecü pelewe. Puotei kevi puo ngu lalie mu ba hurei vor di kerüsuoki nunu Niepuu zhapu chüliekevi, Niepuu rüsuoliekevi tei hako la Niepuu thezie hulie lho ba. Hamhie di Niepuu bu uko khruoshashü, sidi puoteiko bu mene mimielie mu uko kepekrokecü nu, kepekro mimie di nu, huoniehuo chü kethepfu mu Niepuu kerüsuo nu kepekro kechü sa vo thienyü. Ketho die kro puo phrüpie uko chatha chü sashünyü. Nhü phrükeshüu, a pu nyü bakecü tsayieu geinu huo phrüshüte mu kro puo sa phrüpie kezashütuo. Seyie dze kerieu, 28:9 nu, siro no, a nuo Solomon, n puou Kepenuopfü silie, Siro n nou pete se mu chünyü sie di puo lie chülie. Jihova mia nou pete keseya, mu mha rhükelie, mu nou do pete silieya cü la. Mhanu no puo pfhü ro, no puo ngulietuo, derei mhanu no puo khakewa sie, puo kechachie la n khawatuo. Mathi leshü nunu puo kenie phrüpie kezasashünyü. Mathi thuthe 6 khuso 33 nu. Sirei nieko Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perielie, siliro mha süko pete pie nie tsüsashütuo. Mathi 7:7 nu haidi pusashü. Chacie, siro pie nie tsütuo. Pfhücie, siro nie ngulietuo. Kikha ketuoya zocie, siro khrüshü nie tsütuo. Seekers will be finders. Pfhüyakezhamia ngulie zotuo ikecü tsayu se di Niepuu zhapu chüketuo dojü chülie. Ketholeshü nhü phrükeshü mu tsie phrükeshüko geinu uko silie kevitho-u sü Niepuu pfhülie morokesuo, Kepenuopfü pfhü morokesuo, hau se di uko tarhokeshü ngulie. Zhapu chüketuo hau liro Ketholeshü tsa hako yopuo yopuo di vacha morei, kikecü puo la die hako thushü shikecü yopuo yopuo di kepapie kepuketuo nu tha mote. Derei Paul diepu puo se di mu Ketholeshü nu u tarhokeshü diepu puo se di pfhüyakezhamia ngulietuo ikecü se di keputuo thate we. Internet nu thedze puo hakecü puo nieko ngu bata mecie, mu süu se di kezashünyü ba. Mia puo teigei kho si mu khokecü teiki, teigei tsareu nu letuo di dojü thakecü ki, teigei dieliemia puoe vor di puo khawata, no hanu lelie suote idi pu. Di siro a bu kira puo vota iro no haki ha balie, haki hanu teigei kedi sü kimhie shikecü TV nunu meho balie vi ho idi pushü. Kekreilamonyü puoe kijü nu kelhou teiki, kehouki nu va puorei vorya mo, sidi online, internet nunu, TV nunu rübei kerüshü teiko pebalieyakezha la, teigei kedi nu le mota di TV nunu bu teigei meho bacie izü puo, merhi sizü puo ngushü. Online mehoyakezha la mu hanu vorlie mokecü la thachüte ikecü nunu pu ba mo, derei nhü pukeshü kemhie, Niepuu bu puoteiko chü kemene sa pie uko tsü, sidi uko kenou do mo zo, u rükhra chü zo di thepfu di nu Niepuu rüsuokecü mengu ba we. Kerüsuo hauha liro, haki hanu rüsuo ba rei, kitiekinu rüsuo ba rei, u nou khapie Niepuu tsükelieu kezhatho-te mu sü kemeyietho zo. Pfhüyakezhamia ngulietuo ikecü Paul diepu puo se di chatha chü di kepu nyü ba. Paul liro thakie puo se di kepelemiako tarho mekecü ngulie, mu sü liro tayakezha rhei puo nunu, rüzhü puo nu ketiyakezha rhei puo nunu thakie chü di ngulieya. Ta kehoukecümia puo kimhie di kevi zhakhra pie puo vie chülie vi ga, kimhie di nu vo di puo thela tsolie vi ga kecü hakoha themia tarhokeshü ngulie. Kijü nu kelhou mehokeshü ki themia liro mhuso puo bu puo sü pfhü batakezha kemhie, kimhu puo bu puo sü pfhü batakezha kemhie zü puo nguliete, bahurei kepele kelhou nu. Mu kesuo hauha rei kuotho bate le ha ikecü puo ngulie. Kekreilamonyü zapumia kekra, zapu chüyakezha themia kekra ba. Ketholeshü rei uko dzie nu bata zo, zapu kevimia rei, siedzekesimia rei, kekra shie di die kevi rei, puoma kereko rei, mu Kepenuopfü hamhie di u menguya le, hamhie di nu u bu nu lhou nyüya le kecü pie uko chatha uko khruohishüta zo. Siba chakhrie sünu lhoulie motakecü, süva cie pfhü latakezha, thezho tuo nu ba lalie motakezha, morei Kepenuopfü nei mo chüwakezha ngulie. Kesuo puo kere kuotho bakecü, kesuo puo kekuo re thor bakecü thapie uko pekieshü. Mu Paul we uko tarhokeshü, ta kehoukecü nu, kirapuo vo di ba shikecü hauha metsümecie di talie morosuo kecü hau pie uko tarhoshü. Mu Paul diepu hau geinu mehokeshü ki chazou, u keciwalie kevi sü geinu pu pekrakuo bakecü ngulie, mhatsa kro puo kepu sashünyü. Mia kekra sede pevi selieyakezha nguliete. Derei vo di thela tsolie motakezha themia kekra ba. Kepele kelhou nu vorkelie teiki we mia ki rei u zha vi krükeshü themia kro puo ba. Derei süu se vo puo thela tsolie mota, chala nu petewakezha ngulie. Sikecü la Paul-e takecü nu vo puo thela tsolie morokesuo, kikecü puo huotuo shi, süu ngulie kemochie huotuo morosuokecü pie uko tarhokeshü ngulie. Pelekemomia u keciwayakezha dze rei ngushü. Atheist, pelekemomia. Mu Kepenuopfü ba mo uko donu sikecü rei themia pukecü tsa phi, derei chazou pa liro sikecü nyi phi. Kepenuopfü ba mo, kepele kelhou hau sü lhou ba rei puotsa ba mo. Kepenuopfü puo bakecü hau pele mokecü themia keci phikecü ngulie. Derei Paul-e puo nunu kuokecü liro, ba mo le, ikecü ki rei ba zo nhie, izü nunu themia keciwayakezhau kemichie nyi kuokecü ngulie we. Pelekemomia puo liro u ki pukecü Kepenuopfü ba mo, Jisu sü ketho mo idi u ki pushü, mu mia kekra liro hanu letalie vi zo, derei mia kekra hanu lelie motalie vi, kesuo nu vo la motalie vi. Derei Kepenuopfü ba mo ikecü mota di nu die kekrei puo nunu themia keciwayakezha süu puo kemichie nyi kuokecü pushü. Mu zhapumia dieko meho vo liro uko thakie kenie se puo se di kezakeshü ngulie mu se di uko rei kepushünyü ba. Puo liro thakie hakecü puoe se di kepushü, teigei dieliemia dze kepushü. Teigei dieliemia ha kimhie ga uko mesa idi nu pushü. Isi sidi pu ba di nu teigei dieliemia ro uko sü chü di nu, uko sü chü di Kepenuopfü ki uko zhapu baya shi idi pu. Teigei dieliemia sü rüsuolie zhülie idi pu parta kenuo tsatie. Tseki we mesa morei teigei lhouya idi nu pu. Pupie kerüza, di kenuo tsatie teigei dieliemia rüsuo morosuo idi rüli rüli di nu themia se keciwayakezha ngulie. Kerükratsa tsükecü Lord's Supper hau rei se di thakie chüshü zhapumia huo. Pukecü liro hamhie di pushü we. Niepuu he hanu kepekroyakezha bread mu wine nu. Hau se Jisu chü mu puo zie idi puo sünu sidi ukoe sidi selieya. Di kenuo tsatie hauha sü Jisu mo zo, hauha sü Jisu zie ketho zo idi pu la parta. Kenuo tsatie kediu puo peteshüketuo rei kephouma mhieta. Mu puo chüyo puo pete kijü nu shüwa zo shierei themia bu nu sü pripie kemerie chü batakecü, sikecü chatha kepetha di nu partakecü rei pushü. Sikecü la themia bu nu hamhie di u se keciwa hiecie idi nu mhapuo huo vokezhü petewa molieketuo la themia bu nu haidi u se keciwa hiecie idi pukeshü ngulie. Kekreiu puo sa se di thakie chüshünyü ba mu ngukelie puo liro liethomia rei se di thakie chüshü. Pastormia puo lievi, priestmia puo lievi, fathermia puo lievi. Tseki we u liethomia idi kie batuo. Kenuo tsatie puo ki vor di nu u nunuko, u tsopfhüko puo ze kezalie, puoe u khrie shülievi. Kenuo tsatie puo se Kepenuopfü mhie di nu puo ze kekrotho latakecü, puo se vitsi zokecü rhei puo nunu perfect izü nunu puo ze kekrotho. Haimhie di puo mehotakecü themia kele nu sishie raya. Mu mia huo liro sikecü puorei mehou mengu di huo tuoyakezha ngulie. Mia bu nu u se vitsikecü, sikecü puo mengu di huo tuoyakezha tei rei nyi. Sikecü la Paul we ta kehoucü nu u mhicie hauha petewasuo, vo di puo thela tsolie morokesuo, hau se di uko tarhosakeshü ngulie. Ketholeshü nu u tarhokeshü, kepele we kerünyü geinu vorya idi pushü, u zo uko kerünyü nu uko khase sashü morosuota zo. Derei menuolie morokesuo liro, rünyükelie pete u ruopfü kelalie ba mo. Rünyükelie pete pie u chü pevilie ba mo. Puo zhakhrau rei reward hau rei vajowayakezha pushü. Mu mia puo puothuo puo nou mese balie vi, mia puo puothuo puo hie chü balie vi. Derei ta kehoucü teiki track nu tatuo mota. Puothuo puo cha puo batuo, mu sünu puothuo ta vi se ba rei puo track nu talie mota zo shie, mhakipuo nu rei kevi zhakhra sü ngulie lho. Sümhie di kepele kelhou nu zo shierei, n thuo n nou mehe se di mha chüzhielie vi, n thuo n zha vi se di mha puo chüzhielie vi, derei puotou nunu mote we ta liro, n zhakhra, teigei zhakhra sü n ya ngulie motatuokecü ngulie. Uko kepele kelhou puo nu lhou di nu uko nei di mha puo huo zhü. Mu ta kehoucü hakecü puo nunu rei Paul u ki pusakeshü puo liro, Paul diepu geinu mha puo si saliekevi puo liro, kijü nu kelhou liro hoki puo, we puotou nu tatuo nhie ba zo shierei kevi zhakhra ngulie motaya ho idi uko ki pushü. Ta kehuokecü nu liro vikelieu bu vi zotuo, derei kijü nu kelhou we, hoki puo morei hoki puo, no track nu tatuo tuolie vi zo, chükezhü chütuo tuolie vi zo, finish line vor puo thela tsokecü nu rei vor tso tuolie vi zo. Derei zhakhra keviu pie n tsü motaliekevi kekreilamonyü themia kephouma kelhou nu lhoutuo. Mu hoki puo kesuo bu u se keciwa di nu, we ngulie kezhü rei pie u tsü motayakezha tei rei nyi. Sidi miavimia Niepuu zhapu nu thetho chüketuomia, Niepuu zhapu la di u rhie chüketuomia bu nu hoki puo u ya kesuo nyitakezha, u ya kesuo chütayakezha rei ngulie. Spurgeon we hau geinu mha puo pukeshü liro, n thuo n ketsoshücie, no themia lie chü ba mo, Kepenuopfü lie chü ba ga? Kepenuopfü kinu zhakhra kevi ngulieketuo hau huo tuo mo, themia kinu zhakhra kevi ngulieketuo merü di no a lie chü ba ga idi Kepenuopfü ze kerüchü liro mha puo metsü mecie parlietuo idi Spurgeon we pukeshü ngulie. Liethomiako, uko Khristamiako, Niepuu zhapu chükecü teiki u zo mhara puo uko ya suotatuo mo kishi, derei uko themia lie chü ba mo, derei Niepuu lie chü ba, zhakhra themia kitsatie nu vor rei lievi, mo rei lievi, derei Kepenuopfü kitsatie nu vor mota lho zo, sikecü la, süla di nu, we chükezhü chü mota suo zo. U zhakhra, kijü nu zhakhra kevi ngulie motakecü la di, mha keviu chü mota suo zo, huokezhü, ketho, huokezhü, petewa suo zokecü ngulie. Mia bu nu u keciwaliekevi thalau kepushünyükecü liro, Khristamia puo kechü nu, mha puo huo zhü uko, ketho puo huo zhü mu ketho nu lhoutuo di thehie chüzhü mu, mia bu nu we Khristamia puo chü di lhoukezhü hauha, süwa hiecie, mha puo bu nu rei ler di u keciwa hiecie kecü ngulie. Puo liro, mia huo liro haimhie tayakezha la pushü, thetshe therhu puo huokecü la, zayie puo huokecü la Khristamia kelhou hauha compromise wayakezha, liwayakezha ngulie. Mia huo liro thiethie va kra tsülieketuo la, Khristamia kelhou lhoutsei tsoshülie motakezha, thiethie va kra tsükecü hau se vo di Khristamia puo hamhie di lhoushü zhüliekecü ze keliwayakezha ngulie. Mia huo liro, kijü nu menguko puo nei thortakecü la, hauha se di puo theguo chü nu thortakezhü la, Khristamia kelhou ze keliwayakezha ngulie. Mu mia huo liro, nanyü puo medzi di haidi Niepuu rüsuo baketuo, puo la puo cha mezhie, puo la puo dzüzi, puo dzükukecü kelhou puo lhoutaya sikecü la, Khristamia kelhou hau ze sü keliwayakezha, Khristamia puo kelhou nu lhoulie motayakezha ngulie. Tsa kenieu kepushünyükecü liro, Mathi thuthe 13, 46 nu. Sidi puoe tsü puoma 11 ngulie, sitse puo vo puo vie pete zelie di süu khrülie. Tsü puoma 10 hau se di thakie chü di kepu lashünyü ba. N ro ta kehuokecü puo Paul diepu se pekra di nu zhapu chülie. Tsie liro tsü puoma 10, mu hau liro mia bu keciwayakezha mota di u thuo ikecü nunu kepushünyü bawe. Uko hamhie di leta suo mia puo mia puo kecü, teicie 10 voketa ki no Jisu Khrista liepie n vie chüliete me? Teicie 20 voketa ki Jisu Khrista liepie n vie chüliete me? No süteiki n nei n nou mo di Khrista liepie n vie chülie. Mu tsie rei sümhie di ba zokecü kele mhale sü seta suo. U thuo u pfhü kesa si zhü morosuo. Teicie 10 voketa ki no kimhie ba shi, tsie rei sümhie tuo ba zokecü no pulie re tatuo, a rei pulie re, vi kehe zhü rei lievi, thachüko rei ta zhü lievi. Sikecü la u thuo, u pfhü kesakecü hauha Khristamia kelhou nu mha kemeyie puo te. Mu u pfhü kesakezhü hau liro, u thuo, u self confidence hauha, confidence hauha chü penyilieya. Mu u thuo u pfhü kesakecü geinu, we Niepuu ze kepero pevi ba liro sügei u chü kethepfushüya. Mhanu thachü mimie zhüta zhü liro, sü huo lalieketuo la, kecie puoma 11 pfhüyakezha kemhie sü huo lalieketuo la, thehie chü lalieyakezha ngulie. Mha zeyakezhamia puo, shopkeepermia puo liro, puo vinyako vor di mia vor di nu hauha ketho mo mo ga idi ketsokeshü ki puo liro, mhanu puo mha ketho zeya we ta liro, kenu do mo to zo di nu, nieko thuo meholiecie idi nu puoe khrüyakezhamia ki sidi pulie vi. Derei puo mha ketho puo zeya mo liro, mia vor di puo vinyako khrütuo zhie ki hauha ketho mo mo ga ikecü ki puoe u zo ketho tuo zo ikecü puketuoe puo kethepfu nyi motatuo. Uko Kepenuopfü ze keperoyakezha hanu, mha ketho puo pie uko vie chülieketa hanu, hauha metsüta liro, confidence hauha nyita liro, we kenu do mo to zo di nu, uthuo pfhü kesalie di, we Niepuu ze kepero bate ikecü pulie vi ba we. Kecie puoma kere pfhükezhü hanu, mhapuo sapie u tarhokeshü puo liro, hau kethokecü si tuolie mu sü pie n vie chüliecie idi nu pushü. Ketho pie n vie chülietuo n terhü chücie. U kevi lie vi, u talentko lie vi, u kinyiko lie vi, u sorho, u sürheiko lie vi, hakoha pie ketho hulieketuo, ketho pie u vie chülieketuo u terhü chücie ikecü ngulie. Kemeda puo la, mha ketho kemo puo la kidi nu u teiu zha pekatuo ga, mha ketho kemo puo la kidi u kisükinyi pekashütuo ga ikecü ngulie. Tsa seu, kecie puoma kere hau geinu kepushünyü kecü liro, puothuo kehoupuo chü zorei, mha puoma kere hauha ngukelieu, ketho pie u vie chülieketuo u terhü chü zocie kecü ngulie. Japumia die puo ikecü ngulie. Mhanu no teicü thelhi chüya, kerheiro geinu se kemedzüshü di thelhi chü liro, n thuo n kelhou hauha pekawa zorei, n ruopfü kelaliete we ta liro, you have a good bargain, thelhi kevi puo chüliete, idi pushü. Sikecü la uko thie mha ketho puo huozhü. Mu sü pie u vie chülie ta liro, u kelhou ha, chüzie kelhou hauha pekawa zorei, u ruopfü hauha kelalie we, pekuolie we ta zhü shie, süwe, it's a good bargain. Mha kevi puo, thelhi kevi puo chülietakecü, puotou puo chülietakecü lelie rei vi. Tsa kekrei puo kepu sashünyü kecü liro, buy all the truth. Mha ketho pete pie u vie chüliecie idi pushü. Kecie puoma kere puo ngulie liro, kidi bieche biecha di nu kroyo puo rübei pietuo ga. Peteu pie mo di kidi nu puochu kro puo rübei pietuo ga. Themia kelhou ro hamhie kecü lhoutaya. Rei ketholeshü phrükecü teiki rei hamhie tayakezha ngulie. Mia huo ketholeshü phrükecü ki u neiyakezha kro puo rübei phrülie, süko pie u vie chülie. U kru se mota ro süko khawayakezha rei ba. Kidi nu suna morei kecie puoma kere, bieche biechalie di kro puo pie mu kro puo khawatuo ga. Kidi nu biechawatuo ga, peteu pie mo di nu. Tsa kekrei puo, kecie puoma kere hau geinu kepu sashünyü kecü liro, thie pie uko vie chülie morosuote. Sodu nu vor pielietuo i ba rei u vie chü motalie vi, mu hau liro uko ciemelie kepu bayakezha di puo, kelakelie sü ciki ha zo le, ciki pie u vie chülie morosuokecü puya. Mu kecie puoma kere hauha u vinya vira pete zewa di vo pielie rei ka mo, mu thie pielie morosuote, cie pielie morosuotakezha ngulie. Kelakelie dze kepu vokecü ki themia nu donu le hamhie kecü kro puorei ze keseya, mu uko rei mia huo hakecü ze keseya mo kisi. No a bu kelakelie pie a vie chülie nu ba le, derei no a kelhou dze si mo le. A kimhie vor shikecü no a si mo le. A kidepuo suo vor shi no a si mo le idi nu mia huo pu bayakezha nieko mia huo rei sikecü rünyüwata mecie. U zo, die hako ha pie Japumia puo ki pushü, Khrista kepelemia puo ki pushü liro, uko mu we rei puketuo puo liro, u le. No kimhie di lhou vor shikecü a si mo. No kimhie di n teisozhako pevowate shikecü a si mo. Derei a mha puo si ba, mu sü se di kezashütuo idi kezashülie vi. Mu sü liro Isaia 55:7 se di kezashülie vi ba. Kerüzhüu bu puo zho vawalie, mu miatho kemo bu puo nouleko vawalie. Uko bu Jihova ki vorlie, puo bu uko ngumezhielieketuo la. Puo bu Ukepenuopfü ki la vorlie, puoe va pie tsü phishüketuo la idi hau pu mezotuokecü lelie. Kehoupuorei puo pfhü vorkezhamia meliewa lho zo. Sikecü la thie uthuo u le pejü ba me Niepuu pfhülie khe. Mia huo hamhie di pu lalie vi. A ketholeshü tsako si tsi tsolie motaya le. Japumia dieko rei le tsi tsolie motaya le. A leshü mhasi rei jü, a kele kemedo rei thachü, sikecü la a mha kekra nu mia sie tuote idi nu uthuo u zie jükecü, uthuo u ngupie u zie jü tuokecü huonie mo ki si. Derei Kepenuopfü u tarhoyakezha pfhücie i bakecü liro, puo pfhü vor nu kecü ha liro, Khristamia kekreimiako rei ze di nu, kepekrocie kecü nunu pu ba. Mha puo n la re se balie vi, no ketholeshü tsa huo n le n la puotsa silie re se balie vi, kelhouzho nu hamhie di lhoukecü nu, mhara huo n la re se balie vi, se di kepelemia puo ze kezha si, kehou chü rei mia huo la zo zo pie, u la re moto zo di, mhatho hakoha, mhale hakoha, u la re moto zo di, n cha thalietuo. Uko huoniehuo kekhruohi se morosuote hamhie di. Pfhücie kecü hanu huoniehuo kekhruohi se di Niepuu pfhü morosuotakezha ngulie. Mia huo kecha chükecü nu thachü idi u mezhü dala baya mo ki shi idi nu le. Thakie yopuo kepushünyü, mia puo puo ki tu parta mu tu parkecü teiki fire brigade nu themiako, mi, tu partakecü tsemhiewaliekevi themiako vor di, liethomiako vor di nu dzüpie kiu cho ba. Mu themia sü liro le di puo ki nunu zezhü zo. Puo kesushü sidi puo bu nu puo kiu tu batakecü la sietatacie idi nu puo ki pushü. Themia hauha liro a n zhü ze pevi mo le, a bu ze zalieta idi nu zhüzhü zota. Mia pete rei themia hau se nya ba di nhie idi pu zotuo. Mia pete rei themia hau mhale puo di puko se kekrü batakecü, mhale tso motakecü pu zotuo. Mu sümhie di Khristamia kelhou nu rei sikecü rhei puo ngulie. Hamhie di kelakelie ngulie vi ba le, hamhie di Kepenuopfü pfhü vorlie vi ba le kecü si bata zo, pushüta zo, sizorei kiüdi nu vor mo ba di shi. Ita liro themia hauha melo se bata zo kecü ngulie. Spurgeon die puo yopuo sa pushünyü, mu puoe puo mesokecü rhei puo nunu pushü. A nhicu kinu a kepethamia kekra ze kepekro shie. A nhicu kinu zo shierei Khristamia krotho nunu kepekro shie. Mu haidi phichü shierei zhapumia puo chü ba zo. Derei a ngothorkecü puo sü, cie ketso rei mia kro puo, kehouki nu lhie mokecü kro puo zo, cie ketso rei uko kepele thau nu mia mia lie mo zhü zo le, a ngothor le idi nu puo die sikecü puo pushü. Uko pfhükecü nu thetho chülie mota. Mha ketho puo pie u vie chükecü nu thetho chülie mota zhü sie hamhie di nu, uthuo u tha nu mele mo bataliekevi, mu mia u se kenyamia nhie idi letaliekevi nu batakecü ngulie. Mia huo pu lakecü, a thechü kerüsuoki nu vokecü, volie mo zhü sie a kru mo le, morei thechü puo nu ba di nu, kerüsuo chü puo nu ba di, Niepuu ze keperolie mo zhü sie a mhacha valieya mo le, ikecü pu di nu u mezhü dala bakecü ngulie. Uko nhü kepukeshü kemhie di, u melou puotou bate we, Niepuu ze keperokecü ha puotou bate we ta zhü sie, hakoha die mokecü, hakoha se di u mezhü dalie lhokecü ngulie. Nhicumia yopuo, puo bu dilie chünukeshü se di thakie chü sashünyü. Puo bu letter puo, leshü puo se vo di mia puoe, nhicu hayo bu puo leshü puo se vo di puo zemia puo tsüshünu di pushü. Nhicu hayo liro o sidi leshü pielie di ta vo. Vo zo kerü puo cie morosuota, di kerü cie palie reta zhü sü puo la pesie vorta si. Sikecü ki themia hau we nhicuyoko tso di, kita no kidi vo mota, a vo zo le ita. Suo kidi leshü khashülie mota, kerü puo bakecü la, cielie, kerü puo bakecü la khashülie mote le idi pu. No kerü cielie lhote me, u a cielie lhote. Siro, u boat, ru huorei sükia ba mo me, ba. Derei pali tsa teikhie bate le idi pushü, sikecü la pesie la vorte idi phichüu die kelakeshü ngulie. Mu phichüu we, kidi no ru kielie mo ga, ru kethu kieshü di puo bu nu phir di n zelie mo ga, pali tsa teikhie bata zo shierei kidi puo kielie mo ga, idi nu nhicuyo tarho lakeshü ngulie. Uko themia kekra rei, mha ketho puo pie u vie chülie vi ba rei, kelakelie pie u vie chülie vi ba rei, kielie si motakezha, pie u vie chülie si mo batakezha rei ba we. Sikecü la, hamhiekecüko nu, uko kepele krotho nu vor sa morosuote. Hamhiekecüko nu kecha chü sa morosuote. Hamhiekecüko la we ketholeshü phrü sa morosuotakecü ngulie. Thela nu, theli chüyakezhamia puo kimhie di mhaleya ga. Vor di puo dukan nunu, aya mhanya hako vi thorte, u nei thorte, hako se kezhü kro puote, hako le TV se, idi tuota ro sü puo la tsi mote. Puoe mha ze bayakezha la puo vinya khrülie ro puo neikuotuo. Zhapu chüyakezhamia puorei sümhie zo. U ki, n die pu vi se ho, die pu si se shü ho ikecü mo di mha ketho puo pie u vie chülie di Niepuu pfhükecü sakelie we u rhiekuo. Uko thie Niepuu rüsuo vorkecü nu, mha ketho puo pie u vie chülie, mu u mhicie kirapuo ba shi hauha metsü mecie di nu pie u vie chülieketuo u kemengu mu u kecha kezhatho puo be. Niepuu zhapu hako la Niepuu thezie, vor kekrüthokelieko la Niepuu pezie, uko hamhie di Niepuu zhapu nu huoniehuo chü penyi, huoniehuo chü pekuo sa vo thienyü, pete pezie we.